Ka YouTube channel in ra lengtu u le nau nan zaten nan kut dem ka lo kai si. Tuihsun ah kan thu le hla kan ruah awk reromi kan peh hrih ding i, miphun lungrualnak le ṭhansohnak kan neih theinak dingah ziang a ṭul timi a palinak lo le part 4 tuihsun ah kan ruat khawm ding. A palinak ah ka sim duhmi cu thu le hla i ṭhansohnak, a si le lungrualnak kan neih ṭul tiin ka ruat. Mi tampi kan nunnak in ciah net zettu cu thu a si. Cun mi hrekkhat lo le mi tampi nunnak thu vek thotho i ciah a neh zettu lala cu hla a si. Curuangah thu le hla hi ṭhen theih lo, keh le vorh vek rori i feh tlang a si tiah kan sim ṭheu. Tuihsun ah cuvekin miphun a ṭhanso le lungrualnak a thlen theinak dingah miphun lungrualnak hla tampi kan neih ṭul. Kan thu le kan hla pawl lakah miphun lungrualnak lam hla tu ah ngai ding kan nei phahphah nain a mal lai zet si. Unau kan sinak thu a si lo len Falam hrin sungah a Chin pumhuap khat in sisehla pakhat kan sinak thu hla pawl hi tam sinin ngai ding, sak ding kan neih khal hi a ṭul i, hlaphuahtu pawl khal in cuvek lam ṭuanvo tumpi kan nei tiin ka ruat. Cuih si in Pathian thu le hla khalah thu ṭha hla ṭha tampi kan ṭul bet lai ka hmu. Tuiṭum ahcun hla lam kan von focus deuh ding i, hla timi i mi a nen zia le mi a neh thei zia hi mak tak hi si. Ziangvek i lungruh lungkhong khal a duh zawngmi hla te a ngai le a sak ngah ahhin cun love song a si ah maw, Pathian hla a si ah maw, a mitthli a for curco thei si. Cuvekin hla hin power, thil ti theinak tumpi a nei i, a sak i sak suahmi a si tikah thinlung ah hin mi hi a fan ruah ro i thinlung ah hin a caam a si. Love song a ngainatu khal love song in a nunnak a fang ruah ro i, Pathian duhdawtnak thu le hla a ngaitu khal cu Pathian thu le hla a ngaimi in a nun hi a fan ruah ro, a fang suak ruah ro a si. Cumi hin kan nunnak ah a ṭha zawngin maw, a sia zawngin maw, kan theih tammi thu le hla i zirin in rak ciah ṭheu. I kan Falam hla thu thawi pehpar aw in love song hi kan nei farah zet i, Pathian zaangfahnak khal a si ko ding i, piangthar lo khal cu kan tam zet ding nain love song lam hi a ziangah lehlam rei buaipitu hi kan nei thei lo i, miphun pakhat cun love song a rak um ve khal hi a ṭha ko tiin ka ruat i, a titu tla an um i, ka lungawipi thotho ko tiin ka ruat. Ziangahtile Pathian in mah le talent in pek zawngah si ko sehla. Cule khatlam ah lungawiza cu gospel hla hi kan ngah i, Pathian sunloih thangṭhatnak hla, tuarnak hla ti vek a phunphun hi kan ngah i, kan singer tam bik sawn khal i love song rak sak zet khal Pathian a run thleng hnu cun, gospel ah tiin i rong let aw an si. Culen Falam gospel singer lakah hin hi love song le gospel a sak kop hi minung malte lawng kan si. I gospel lamah a tam sawn kan feh i Pathian hla a phunphun ngai ding kan nei i lungawi umza a si. Amah lawngte cu quality thu thawi pehpar aw cun keimah khal singer pakhat dinhmun le hla ngan vetu pakhat dinhmun in ka sam zetin ka thei aw i, himi zawn khalah zuam peh vivo ding tampi kan nei in ka thei. Hnamdang kan u le nau pawl i an DVD, an CD pawl thawn kan Falam DVD, CD pawl ṭhim tikah hin a video quality lamah nasa tukin thlauawknak a um in ka thei. Curuangah video editing a tuahtu pawl khal thungaithlak in quality kan zoh a ṭul tiin ka ruat. Ziangahtile singer pakhat cun a sak lawng kha a sak tuk men i a video mawi tak le quality nei suah dingah khan video editor, a so len video editing a tuahtu pawl kha nan thupi zet i quality kha international level rori cang suak thei dingin nan uluk le thungaithlak nan suah peh ding khal hi, hi hmun ihsin ka lo sawm duh i. Culen hla a saktu le a phuahtu khal kan ṭan bet a ṭul. Vocal thu thawi pehpar aw seh, a sang a niam thu thawi pehpar aw siseh, thungaithlak in i kan zuar suah tikah mi ngaithlak tlak hla ṭha kan sak suah le kan phuah suah ding hi i cu khal cu a thupi ngaingai in ka hmu. Culen DVD a rong suah tikah, CD a rong suah tikah kannih Falam mi hi unau Hakha le Tidim pawl thawn ka von ṭhim tikah kan DVD man hi a ol bik ding tiin ka ruat. Ramsung khalah si, tu Malaysia dinhmun khalah unau pawl Tidim siseh, Hakha unau pawl cu 15, 20, 30 tiangin DVD an zuar lai ah kannih Falam ah hin cun fanghra tun kan kai thei hrih lo cu si. Tuinaite ah kan nau Esther Cunglei Kim in love song a ron suah i DVD quality nei zetin a ron tuah i 20 in a zuar i khami kha Malaysia dinhmun ah cun a khung bik i zuarmi a si. Amah lawngte cu ka lawm zet. Culen mipi khal in kan rak cohlang i a ṭha ka ti. Hmailam vivo khalah Falam ihsin khui a rung suah tikah a tuahtu kanmah khal in mi ngaithlak tlak ding rori in a movie khal uluk kan tum ding, kan zuam sinsin ding. Culen kan Falam mi khal in kanmah ih thu le hla kan lei lo ah, kan ngai lo ah, zo in so lei ding, zo in so ngai ding. Tiin ngaingai ten ti le Malaysia dinhmun ah hlafing 10 maw, hlafing 12 DVD pakhat ah kan ret tikah hlakhat khi fangkhat tluk rori in kan lei tinak a si. A man rori a si. Hlakhat khi cang suak dingah DVD tiang khi 500, 600 khi ṭul cu, quality dei deuh kan duh phei ah cun 600, 700 ṭul cu, 600, 700 ih mi in hla pakhat a tuahmi kha kannih in fangkhat tluk in kan rak ngai ih cu khal cu kan phun paih thotho. Cumi sin a fiangmi cu ziang a va si khal len a tuahtu lam in quality nei deuh, mi thinlung lat ban ih kan tuah thei lo ruangah a si ding ih cumi a si len kan zuam a ṭul. Cuihsin kan mipi lam ihsin kan thu le hla ngainak tawk lonak a um tla a si men thei. Cumi zawng dinhmun in Falam khui ra suah paohpaoh ahcun Falam ka si timi cun Malaysia dinhmun a si maw, leilung tlun ram huap dinhmun in ka nei ding, thazaang ka pe ding, a tawlreltu hman in an rak tawlrel ahhin cun himi ruangah ka farah in ka len phah lo ding tiin a tuahtu in an rak tuahnak appreciate pe in kha thazaang kan rak pe ve ding, kan sumpai in kan rak bawm ve ding, kan ngai ding tiin quality khal a ṭha thei bik kan zuam vivo ding ih himi zawn khalah hin kan thu le hla tampi um seh. YouTube khi kan zoh a si len Falam mi hi kan unau lakah Mizo siseh, Hakha siseh, Tidim lakah hin hi kan hmang mal zet tiin ka thei. Tu Chin TV tla khi von zoh uhla subscriber hman khi Chin TV hi kan Falam media cun a tum bik, a kau bik a si ih 4000 le ti fang si, 5000 hman ka theih sual lo le subscriber um hrih lo. Curuangah kan unau keh le vor ummi pawl kan zoh a si len an hla pakhat million viewer tiang a nei tla tampi pi an um zo. Kan Falam mi lakah subscriber tla hi kan hreh aw, khat le khat in subscribe kha tuah awk ton ding si. Thu le hla ṭha phunphun kan hlawm aw ding. Zoh hnik uh, hla pakhat kan nei. Culo hmuahhmuah thu le hla ṭha YouTube ah khin ih kan pa pakhat a simi Doctor Hre Mang in thu le hla in hlawm ngun bik. Cumi lo tla hi cu YouTube ti vek khalah thu ṭha hla ṭha ngai ding hi kan nei lo. Thu ṭha hla ṭha kan hlawm awk lo ruangah kan mipi cun ngai ding an neih lo ruangah mi thu le hla kha an ngai ding kha si mei. Curuangah mino thu le hla ṭha a paitu le a neitu cun miphun siaherhnak thawn hi lam zawng khalah hin hi ṭan kan suah a ṭul in ka thei. Ruangah kan hla siseh, kan thu siseh, kan sunsak a ṭul ih himi zawnah DVD siseh, mah le umnak ram a thlen cio ah thazaang kan pe pei uh. Kan thu le hla kanmah in kan lei lo ah zo in so lei ding. Kan fang 10, kan 20 kan pek lo ah zo in so. Culen kan pe lo a si len an zuar ding ih an khawng lo a si len kan thu le hla a thi vivo ding. Mirang pan sponsor in pe lo ding, Tuluk pan sponsor in pe lo ding. Cule mi ih bawm cawk ding khal hin hnaṭuan a su nawn ka thei lo. Miphunpi pakhat kan si, Pathian in zaangfah Chinland timi ram rori kan nei. Leilung tlun kawl kil li ah tuah hin Pathian in in thlen. USA ah kan Falam mi kan hnih thum zet, Australia kan hnih thum zet, Canada ah, Norway ah tiin a phunphun in India ah leilung tlun hmun ti dah hin Pathian in in ret thlang ih miphun fate tuk kan si lo. Mi kut le mi bawm cawp ringring ding khal kan si lo. Kanmai sungah sponsor pe aw, thazaang pe aw ih kanmai ke rori dingsuak thei ding dinhmun kan si thlang in ka thei. Curuangah hla tampi thu le hla ṭha ṭha in hlawm theinak dingah DVD a suahtu pawl thazaang kan pe pei uh. A suahtu khal in quality nei deuh deuh in ṭha sinsin in kan ti ding. Hla phuahtu lam khan kan zuam sinsin ding. Video editing tu khal in punghman ih panchian ih lansiah zuai zo ringawt kha si nawn lo in, thuanthu dunglam nei in, tivek hmailam nei in, sullam nei takin kha kan tum vivo ding. Cuti vekin kan thu le hla kan ngai tam, in ciah tam, thlir ding, hmuh ding kan nei tam a si len, cumi in kan karlak ah hin kan miphun duhdawtnak ah in rak hruai lut. Kan thuhla te kha kan hna ah, kan ruahnak ah a cam ringring a si len, kan khua le kan ram, ramleng kan suah hnu hmanah in mangter, in ngaiter, kan thinlung kha hmunkhat ah in funkhawm a si. Curuangah miphun ṭhansohnak le lungrualnak hrangah a thupi zetmi a palinak ka sim duhmi cu thu le hla kan phuansuahnak pawl, DVD, CD le ziangtinkim hi thungaithlak in khat le khat kan ṭangrual sinsin ding. Mi lawng kan rinsan nawn lo ding, kanmai sung rori ah kan thazaang kan suah khawm ding ih cutin kan ṭhangso ding ti kha tuihsun ah a palinak ah hlawm awk ka duhmi si. Thinsau tein a rak ngaitu le rak thlirtu u le nau nan zate hnenah lungawinak tampi ka nei si. Lungawi.